Omok gídagai bone. Ajjok dupoyamílo ngok lédíloi gímínnayai. Bélé college bé silo ngokké meeting dungai. Ngok lédíloi no gímínnayai. No aipé urgent dang. Aiyé babu, ngo ajon akkolok notebooks ko lapénam ko dung. Édém langgéla ngo gípébo. Aiyé baru. O, omé. No ajjok dungka. Kapíkan babu, emergency némpé goktum kaje. Emergency mane, no sim sir aipé médírdang ném pidakje. Okko kapíkan? No tu third sem do aiyopé mark ém patak. 70%. Ajjoko try língmílo tu aipé aikabu. Nokké okko mépénam médu? Nokké tu okkoin médírpénam kamang. Kapíkan babu, ngo médírnémpé kadan. Médírma ngo, mépolu. Hi. Nolu lupo supo toka? Aiyé. Lusang, nok kinam dok doctor report dém patokubon. Okkom dan kinam dém. Please, Rusi, ngom okkom sin taiyo garam bulu. Ngom okkom sin kin. Nom tanmané ngo sékom taiyé. Yummém nok légangé yummi domi mapé méla dunam sém sékom lubiyén. Odokké no tu kindagai. Ngoluk babu bí nom aipé ménam sém support mang émna. Please, lugítok. Rusi, ngok cousin arabé taréko lendung émdak. Lomdan operation mamílo cancer piyé émdak. Rusi, odokké no ngom aipé méyébong. Please, no ngom mitpan tobong. Ngo sidaggom atorong sipébong, turdaggom atorong turpébong. Ma Lusang, no édémpé luyo. Ngo tatlama. Édémpé lumílo ngo siyénémpé mésuda. Lusang. Nanga édémpé kapla dula aiyélak. Bepari golík gel sobo dornyi sém kopak gela aom kinam kapayé. Édésin pímamílo ngoluk dungko beti sém sin ngoluk kopayé. Tani aro sin ngok ao baikumamílo kapé ngo turla duyén? Odok léduko dém Runé Píné bím kindagbo. Télé Runé bí émpéi ngolum kaldu. Ao bí son, class motomané? Motoma awa. Asin sé mépomala lomdanna gídungku. Oyo bí kablai dun? Médíryo, doctor é ludak émpéi operation míl lomdanna iyéku émna. Médírpé lagimada? Awa médírpé lagimang, nok légangé sobo dornyi sémai kopopébong. Nok bemar dé aikumílo aidak, odokké ngo okkoin mépénam kamang. Oi Runé, no ngolum ayateka. Kapíkan omma, no lomdanna gílad dungkuje, okolai apod bipod ponmatu? Baba, ngo édémpé oko apod bipod sin ponma. Émpigela ajon akon aipé bipod lo poriduné. Sékon ajon dé? Kapín bipod lo poridu? Baba, ajon ko dém nompéi kinda. Bík bipod dé first stage sobong, operation mamílo cancer piyé émda. Cancer pé? Sorry. Sékan omma nok ajon dé? Okolai ngoin ba kadum gudum sulai. Baba, no kadum sulamanam oko agom sin kama. Émpigela kadum sunam dé nok agom. Kodok aminém Lusang lagasu ngam. Lusang lagasu? No, never! Bulum ngolu édíloin kadum modum sulamai. Popolokko bong ngo, buluk lédílo ngo pekamun sunam médung. No, no omma mitpandu. Émna kapíyén bao, bí ngokké BF bí. BF? Mane boyfriend? Yes, ngo bím aipé aipé méra. Shut up! Nénga kapé iyé. Sobo Dornyi konamodém ngonyik aodém kinam kanapé píma bidumalang. Odokké medical olokké gílado gekula, ngoluk dungko beti sémsin Dambuk Doley koloi kopak payé songka. Tani agerdé méréng ipayépé. Sé dumuang araso anying ijjoré méla dumílo agomé oring oril gíyépé. Bí lamamílo sékoinu lalayén ngoluk dungko beti sém. Oubao, nolu ngok légangé takam attardém kobín kolo sugela, lédupé okkom okolok apiyékun. Ngo émpé aiyékumalang, médírpé lagimada. Doctor binam kusere kírídém niyopé domílo yam lomdanna aiyékun. Nonyi édém médírpé lagimada. Ngo émpé dekko aikangkubong. Émpé mawa no medical sil gímaboné, medical gíyé émnamín ngolu lenna dungan. Émpémílo ao no medical gímaboné? Gímabo ouwa, ngo college pépa gípoyé. Émpémílo nénga ngolu Dambuk Doley koto pépa gípayé émpé idung. Édém ipolai taniya. Omé, no sémpé kapla duyok, no sémpé kapla dumílo, oko homossangé sin homadan mayé. Ngo kindak nok médír appíngém, nok babu bí nom lísangképé bilímanggom, ngo dumalang. Lekek peka ménsonamém lénggela anu longéko, anu angém gapayé. Lísa bí pinyok ané koué. Bím 50 obo ngolu punyok molamang. Kabiyok omé, kabiyok. Sa omé, no sémpé kapla duyok, college pé lenna gíkang. Lísam lubilang, ngolu kadum suyémna. Ouwa, nokolopé many many thanks. Aiyé omé. Kaiya gíduboné? Gídubong. Sa, nolu gípongkang. Lísang, silo ngo aipé mépodung. Nom kinam kadum sunam légapé. Lísang, good news. Silo nok kinamdém kanam légangé abarungko murkongém patobong. Aru papénam duda. Sa ngolu rubo mirungém sé rusutakbo. Édém okkom sin méponam kamang, tension free. Rusi, Punduk, Gipun, nolum appíngém ngo ayasudung. Ngok légangé noluk sémpé ang dígla ager gernam sém ngo kumdung. Lísang, nok tobongé pinyodé ngoggong kamang. Takam ajon nokkésin. Odokké sé molum sokkésin. Édéna Rusi, nok kémpin ang pítan konéngé pak Lísang kémpin koko paladak. Aiyé, aiyé, supak romantic aralop durayé. Kai, kai, gílangkuboi. Sam mílo. Kai. Tania, no gípíngai dungkuboné? Supakké kinbak agom dapak aro agom. Émém émémpésin no agomém lul duyok. Kai, kédan kédan néng kobolo gípong kai. Kédan kédan néng? Oméké gípéko iradém kédan kédan néng émmané okko min? Nom supak ngo luka mínsuna airé kamang. Kai, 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 gípong kaboi kai. Kai néngé gímaboné. Akoi lékoda seten podungkun. Yumé kémmo ami ukum mala. Gídubo, gídubo, lomnamai, taye línampé. Yo sa napdo bu so. Ngo napdong bída. Odokké kodok agom séna social media lo viral dun. Odokké tiniyali sariyali bo doying kídak sullung reg regaila. Denduk doloi bin min kadum sémna doying kídun. Nolu news dém paduye pamai. Ma kinmada, kodok légang min denduk doloi kom ngolu lendun. Aina agom ngana baru. O, baloson denduk doloi bulu gínang némpé idan. Bulu da. Lamté daimalaji, gari dém duga bomna tomapé. Kaso kaso ngo gíríksupong kapu. O sir, kumríksudung. Lamté sa imala nolu alé kuki gíapato. Kapiyebon, élé ngolu gariyém mépak gela gídung. Aye sir, kai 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 kai. Sékai gípíngam dubon. Kédan néng? Kédan, nolu ngolum mémoduné, mémopénam okkoin kama. Nolum aro asin kokki, kadum gídum sunam légapé, silo nokko hopé gídung. Lísa bí Pinyok ané koué. Bím 50 obo ngolu Punyok molama. Odok légangé silo ngolu aro asin kokki kadum modum sukolo gídung. Odokké lupé lumílo Lísang bí silo kolokké ngolukké magbobo. Duk takam nasodém silo kolokké ngolu kadum gídum su. Émpémíl kédana nolu pak kindagbo. Kédana, kédan néngé. Sémípé ngolum aro ayang kokki kadum modum sukap gídum ngokké no lupénam agom okkoi du. Owé. Owé. Silo kolokké Lísang kérangla ngo kérang. Hopokké imur gumur kídídém mépak gela ngolu silo kolokké anu bélamlo gíku.